Beta percaya ale kuat. Ada aer di ale pung mata. Ada api di ale pung dada. Ada tenang di ale pung pelukan. Itu samua su cukup membuktikan bahwa ale tidak akan pernah terkalahkan. Masalah pasti pukul katong. Dara bacampur peci di jantong. Beta deng ale bukan superhero. Katong dua masih lawan arus kilo-kilo. Ale su berusaha tahang samua saki di hati. Taong-taong dan itu stenga mati. Mar beta mo bilang ale talalu hebat. Jadi lapas samua, kas kaluar akang kuat-kuat. Perhatikan aer mata yang ale kas gugur. Beta kalah saat coba par mau hapus. Anging datang lebe capat par kasi sapu tangan, tampung samua ale pung sungai kesedihan. Bukankah itu ajaib, sayang? Tuhan bekerja dalam patah. Cinta slalu ada dalam luka. Jang pernah kalah, berjuang, berjuang, berjuang. Beta dengar ale manangis dalam perjalanan. Ale seng peduli deng orang yang lalu lalang. Karna saat terluka, dunia katong adalah kesepian. Ramai itu ilusi, cuma rasa taku yang terkoneksi. Beta dengar ale seng sampe hati maso rumah. Tiang-tiang talalu lombo par tongka ale pung bahu, dan kadang kenyataan di ruang-ruang keluarga biking ale siksa raga. Mar ale inga, walau hari-hari macam singa, menit deng jam adalah cinta. Walau bulan-bulan macam serigala, tahun-tahun akan memahami segala. Burung-burung di udara terbang untuk memaafkan, kas tinggal kenangan di tanah, supaya akang bisa tumbuh jadi bunga yang nanti bisa ale miliki saat seng ada yang mangarti ale posisi. Jang kas biar tangan gometar tuang. Ale masih punya tujuan deng impian. Ale masih punya harapan par berjuang. Realitas yang rebut segalanya, relakan. Semesta kata jaga ale pung semesta rasa. Sombar kasih sayang mangarti ale pung bahasa. Seng ada yang hilang kecuali penyesalan. Dan seng ada yang pulang kecuali keinginan. Maka ale putuskan, ale mo jadi luka atau jadi cinta. Jadi luka atau jadi cinta.